Morjens kaikki tuolla vaatteettele! Minun nimi on muidugi Haate Tanel ja tänään olen mä teie ees ühe järjekordse monitori videoga. Ja täna siis võtame siit karbist välja ei miski muu kui uue AOC monitori, mis on disainitud Porsche enda poolt. Ja selleks on siis PDS241, mis on siis 24-tolline disaini monitor, mille eest maksate ekstra kindlasti, aga näeb fantastiselt kaunis ning üks kõige lahedam feature minu arust selle monitori juures on see, et ainult üks või kaks kaablit siis, eks ole, power kaabel ja vist kui me eksi on ainult HDMI pesa seal. Ja kõik tulevad siis selle jala seest siit sellegi läbi. Ma ei tea, kuidas täpselt veel, eks ma saan varsti teada, et kui te lauale topite, siis põhimõtteliselt mingid kaablite kuskil ei näe, et ainult võibolla siit osas, kus ta läheb laua alla teil. Ja tõesti, beslid olematud põhimõtteliselt ainult siin all on, võibolla üleval on ka midagi, aga vaatame kohe järgi, milline see täpselt on. Ja mida me saame siis, kui me topime umbes 240 eurot monitori alla. Kas on mõtet teil suukest monitori osta? No lühidalt ma arvan juba, ennustan ette, et see on inimestele, kes lihtsalt tahavad mingit ilusat monitori endale laua peale, mis oleks ka viisakate värvidega ja võibolla mingit siukest kergemat mängimist teha. Tegu on siis 1080p paneeliga ja IPS paneeliga, et mingit ulme hertsi asju siit kätte ei saa, aga disain on vapustavalt kaunis ja kui te oma laua peale siukse asja topite, ma usun, et paljud sõbrad teil jäävad ahetama. Igal juhul, tšekime järgi siis, mis selle karbises on. No nii, karp ise siis, musta halli värvi siukest ja ausalt esimest korda, kui pakendest välja võtsin, siis natukene teistsugune on teiste AAC karpidega ning no ausalt öeldes fantastiliselt kaunis näeb välja. Aga mis on ikka, teeme ta siis karpist lahti ning tšekime, mida me siis kaasa saame, kui me mingi paar sotti mingi 24-tollise monitori alla topime. Nii. Esimene asi siis, igasugused vidinad ja asjad, kaablid, mida me kaasa kõik saame. Saame muidugi driveri CD, kui teil on veel mingisugune kiviajastust optiline seadale, siis saate driverit peale panna. Kuigi ma ei tea, kui väga sest mingist driverit vaja on, kui monitoril otseselt pole vaja, nii et unustage see üldse. Aga siin on väikene lapikene ka olemas siis, et millega saate ilusti puhastada oma ekraani. Järgselt me leiame HDMI kaabli ja nii huvitav kui see pole, siis sellel monitoril on vaid üks HDMI pesa, mitte mingit muud pesa ei ole. Aga kui arvestada, et niiku nii tal mingi rohkem kui 60 Hz ei ole ja mingit muid erilised lisa asju ka ei ole, siis HDMI sobib väga ilusti sellele. Järgselt me leiame mini HDMI kaabli. See on väga huvitav. Ma pole seda asja pikka aega näinud, aga jah, ta tuleb siis mini HDMI kaabliga. Miks tal mini HDMI kaablit vaja on? No, kohe saate teada. Nii, muidugi on meil siis toitekaabel siin olemas, toiteblokki kaabel siis. Tavaline siukene pisikese otsaga, ei ole see suur, väikene mõnus. Ja toiteblokk. Ja toiteblokk ise on siukene siis. Üsna kaunis, AOC logoga ilusti. Ja nagu näete, siis siin on üks HDMI pesa, eks ole, ja siis see voolupistiku pesa, eks ole. Mõtlete, et okei, see HDMI kaabel siis läheb miks siin on HDMI üldse? Toiteblokki sees on HDMI. Ja teisel pool on mini HDMI pesa. What? Ja kohe saate sellele vastuse, aga te võite praegu hakata mõtlema, miks on siin mini HDMI ja siin HDMI ja toituplokki pesa? Kohe saate teada. Aga võtame monitori siis välja siit ka ja vaatame, viskame esimese pilgu peale siis, milline see disaini monitor Porsche poolt on koostöös AOC-ga siis. Või siis AOC poolt koostöös Porschega. Eegi kumba ka. Nii. Loodetavasti midagi kukku. Väga ettevaatlikult peab siin tegema kõike. Monitor või telekas on mul nii ligidalt siin. Ühel päeval mingisugune asi lendab mul telekasse siia. Aga monitor ise siis. Nüüd on niimoodi kõha ilusti. Aps! Ja monitor siis. Ilusti siin ile sees pakendatud väga kaunilt. Väga hästi. Mitte midagi ei saa sellega juhtuda. Ma panen selle monitori peale kohtel siia. Nii.
Ja nüüd, kas te olete valmis või? Kas te olete valmis nägema, milline on Porsche disainitud monitor AOC-l? Oh! Issan küll! Issan! Noh! Oh! Täiesti uskumatult kaunis! Uskumatult kaunis monitor lihtsalt! Bezlid! Kas te näete bezlid? Mina ei näe neid väga. Bezlid on põhimõtteliselt olematud. All pool on siukene väga ilus halli hõbedast värvi. Ja väga, väga, väga kaunis monitor lihtsalt. 24 tolline. Ma ütlen, ma ei ole vist elu sees näinud nii kaunist monitori ennem. See on tõesti üks väga korralik disaini töö siin. Ma võtan, ootad. Kas teeme teile väikese porno ka siin? Tõmbame selle. Oh! Issan küll, kas selle saame ka ära? Oota, nüüd tõmban. Oh my god! Issan küll! Puhas porno! No. Issan, oh my god! Vaadake, kui kaunist on! No. Alt ka veel! Issan küll! Ja siuke asi hakkab siis teie laua peal istuma. Noh, kui te 240 euri umbes saate monitorile toppida. Oh Jeesus! Püha Jeesus, eks ole! Püha Jeesus! Selle tõmbame ka siit ilusti ära. Noh, see tuleb koos sellega ilusti, aga noh, põhimõtteliselt, ega siin otsaselt midagi erilist ei ole peale selle, et on hea IPS-i paneeliga siis. Aga, kõige huvitavam asi siis. Vastasin, et siin on mingi, siin on power nup, siin on kõrvaklappide pistik ka veel. Aga, kõige huvitavam asi siis. Kas te pesasi näete kuskil või? Kas te näete pesasi kuskil? Ma mõtlesin, et see klapp tuleb kuidagi ära, ainu, kaabil lähevad see sisse, ainu, siis kuidagi väänad siit läbi, eks ole. Aga päris nii ei ole. Kas te näete, mis pesa siin on? Kõik vool ja pilt tuleb läbi ühe mini HDMI pesa. Väga, väga huvitavalt tehtud. Ehk siis loetavasti kaamera võtab selle ilust üles siin. Aga põhimõtteliselt jah, läbi selle HDMI siis, mini HDMI, läheb kõik edasi siis siia toiteblokki. Ja siis siit pikendate juba edasi HDMI kaudu endale arvutisse ja siis panete stepsesse teise otsa. Aga ausalt, no fantastiliselt kaunis, mitte midagi halba ei ole öelda. Issand, ma ei olegi vist kunagi näinud nii kaunis monitori kunagi. Nagu ausalt, oleme klaviatuuri siia kõige kõrval ja oleme hiire ka võibolla, siis saate natuke aimu, kui suur ta on reaalselt ja kui ilusti teie laua peal näiteks sobiks. Nüüd ainukene miinus, mis ma avastasin selle juures, on see, et saab ainult tiltida niimoodi seda asja. Et ei saa kõrgust muuta, ei saa pöörata. No pöörata saab laua peal lihtsalt niimoodi. Ning ei saa pivotida niimoodi. See on ainus miinus, mida ma siis hetkel näen siin selle juures. Aga selline on siis PDS241 monitor AOC, mis on siis disainil Porsche pool. Ja no... Bellissimo! Ausalt, fantastiliselt kaunis monitor. Kui te küsite nüüd minu käest, kas ma maksaksin nii palju juurde, ma vaatasin 24 tollist hindasi. No, eks nüüd 24 kõige odavad, kõige tavalisemad, kõige koledamad saab kätte ikka väga, väga odavalt. Kuskil seal mingi 50 euri. Sellised keskmised hakkavad kuskil 100 ja siis sellised paremad disainiga hakkavad seal 180 äkki või. Aga lähevad kuni 1000 välja vist. Nii et see on mingi 240 euri. No, ausatavasti, kui ma ei taha suurt monitori enda lauale, ja ma tahan ilusat monitori, siis miks mitte maksta natukene juurde ja võtta lihtsalt fantastiline monitor ja IPS paneeliga tähendab, et editimiseks vlogide jaoks ja sellest asja on perfektne, sest te saate täpselt perfektsed värvid välja ja te ei editi enda värve valesti. Kui head on nüüd reaalselt on ja edasi, seda ma siis arvustan ülevaataseks ole ja vaatan, kuidas ta siis toimib. Aga jah, mitte midagi otseselt halba disaini poolest, et väga fantastiselt kaunis monitor. Ja mis nii ikka, tõnud, et vastate järjekordselt unboxingu videot HD Toneli poolt. Ja selline on siis AOC ja Porsche koostöös valminud uus Porsche Design monitor, PDS241 siis. Ja saadaval umbes 240 euro eest. Aga okei, mis nii ikka, tõnud, vastate kolmi küsimusi, jätke alla kommentaaridesse see. Jätku muidugi üks like, subscribe'i pole kunagi subscribe'inud veel ning kohtume siis juba ilmselt ülevaates või midagi. Nii et, aga minu osad seal, näiteks vaatasite, tšauki!